Karomat sidin bisa mangacak duit berubah jadi darah. Kisahnya kaya ini. Ada seorang laki-laki yang ketagihan nimbak buntut. Tahu pian nimbak buntut? Togel, togel. Judi togel. Itu bahasa kami di Kalua nimbak buntut. Pian bila handak kana buntut, gampang. Paraki burit sapi. Itu pasti kana buntut. Jadi orang ini setiap kali nimbak buntut kada mau kana. Nimbak buntut luput tarus. Mauk inya, inilah judi. Judi itu kalahnya bikin penasaran, menangnya bikin ketagihan. Itu judi. Segala macam yang dijanjikan oleh judi itu kebohongan belaka. Judi, jar sidin. Pret. Menjanjikan kekayaan. Judi. Sama hungangnya. Bujur, judi menjanjikan kekayaan, judi menjanjikan kemenangan, tapi pang jar Rhoma Irama napa? Bohong. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong. Kalaupun menang, itu awal kekalahan. Kalaupun kaya, itu awal kemiskinan, jar Rhoma Irama. Bujur tak? Ada haja nang nyambati ulun anu guru nyanyi jar. Sarah ai guru nyanyi kah, guru kuntau kah, guru bak apa kah. Kada jua ulun bacaramah mulai awal sampai paampihan banyanyi haja. Tu kunsir ngarannya. Daripada banyanyi itu gin saikit-saikit ja jua. Kadada jua nang lagunya bahimat mulai nang satangah jam banyanyi, dada jua kaitu. Ya ada haja nang manyambati guru nyanyi jar. Ayo kada papa. Antung melajari balonku ada lima. Guru nyanyi. Ya Allah, ulun ni bahari dasar guru nyanyi klasikal yo di TPA, TK Quran tu ulun. Sebelum guru-guru lain datangan, ulun mengklasikal di kelas tu. Anak-anak, ayo semuanya duduk yang rapi, kita baca doa sebelum belajar ya. Kaitu, ulun bahari kaitu. Ayo sama-sama kita nyanyikan Mars TK Al-Quran. Kamilah santri TK Al-Quran. Itu lagu ulun bahari. Lagu ulun, di ulun bawa menyuruh kakanakan kaitu bahari. Kaitu, ulun tuhuk penataran di TPA tu, tahulah. Bubuhan BKPRMI Kabupaten Tabalong tu tahu banar wan ulun. Mbah, kira nang apa kah? Jadi, ngarannya urang ni katagihan, panasaran lo, panasaran, panasaran. Karena inya kada suah manang. Batatakunan pian lawan urang, di mana leh jar urang nang tahu kira-kira angka togel ni berapa malam ini kaluar. Sakalinya ada nang maujari, jar buhannya datangi Habib Umar Al-Attas, itu urangnya kasyaf. Pasti sidin tahu berapa angka tu kaluarnya. Pasti tahu. Akhirnya datang ka wadah Habib. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam," jar sidin. "Apa habar?" "Ulun ni, Bib ai, tuhuk jua nimbak buntut sudah luput tarus." Coba bayangkan nih, bungulnya lalaki ngini nah. Datang ka wadah Habib minta nomor buntut. Kada sarada pintar sama sakali. Tapi ngaran Habib ni santai urangnya lo. Rahmatan lil alamin. Kada mau pang urang datang langsung disariki sidin. "Bungulnya ikam nih handak main togel." Kadada kaitu. Ranai sidin dulu. Sistem dakwah sidin main. Nah, ini nya dakwah tu pian beda-beda. Mun pian kada mangarti masalah dakwah, jangan umpat komen. Nang mangarti dakwah tu ahli dakwah. Nang mangarti cara berdakwah seperti apa itu harus seperti ini atau seperti itu, tu buhan ahli dakwah. Nang kada mangarti jangan komen. Sangka baik ja. Ulun rajin pai bujur bila bulik malam-malam kena nah jam 11, setengah 12. Tu kadang anak-anak muda masih banyak di taman. Ada nang bagitaran, ada nang kada bakarudung, ada nang basalawar handap. Ulun bisa singgah situ. Buhannya malihat ulun, "Eh, guru," jar. "Kada papa lah guru," jar, "pian baparak kami." "Kada papa ai," jar ulun, ulun manusia aja jua, handak kehiburan jua. "Bagitaran kah guru kita?" "Alah kasi," jar ulun, "banyanyi sini." Banyanyian, nah, banyanyian rami, "Andai rasa di hati." Ler narusakan mauk banar. Nah, banyanyian kami. Imbahnya napa inya baucap, "Guru, kawa lah umpat bafoto?" "Kawa," jar ulun. "Maaf guru lah, ulun salawar handap nah," jar. Sadar ja inya tu pada salah. Sadar, berarti orang ni masih punya malu. "Maaf guru lah, bulih ai kalo lih bafotoan pian walau salawar handap?" "Kada papa," jar ulun. Sama nang bakarudung, "Anu guru," jar ulun, "karudung kada tabawa." Dah inya kada membawa, dasar kada bakarudung mulai rumah. "Kawa lah guru anu?" "Eh, kada papa, santai ja." Santai. Nah, kaya itu tuh. Jadi sistem dakwah tuh beda-beda. Tapi nang mana nang malihat tuh itu nang hati bisa anu tuh, aduh, jar tuan guru camuh lalu bakawanan nang kaya ini jar. Padahal di balik mangawani nang kaya itu kita bisa manarik hati bubuhannya. Jarnya kami ni handak ai baparak tuan guru, tapi kami marasa awak rigat. Asa kada pantas baparak, tapi guru mamaraki kami jarnya, alhamdulillah. Nah, kaya itu urang. Ini kada tahu sambati haja. Urang. Jadi lalaki tadi tu datang ka wadah Habib. Beb, minta nomor togel, padahakan sidin. Jar sidin misalnya angkanya 1427. Timbak jar sidin. Kaina kaluar haja tu angkanya. Kaampat angkanya kaluar, 1427. Lalu sidin bapasan, ikam bila kana, duitnya kada bulih ikam bilanjakan. Walau 1 rupiah pun. Ikam bawa ke sini dulu. Siap, Beb. Laksanakan. Singkat cerita, orang itu menghabiskan duitnya habis di kantong berataan. Inya yakin pacang kana ampat angkanya. Nembak togel, mahadangi magrib pengumuman. Baya imbah magrib pengumuman. Angka malam ini keluar 1427. Uma inya nah, mendirap dada nangar. Uma lih, seneran pun Habib nih. Bujur banar. Serkasyap sidin nih. Singkat cerita, berapa membawa duit? Satu koper. Ratusan ribu. Kira-kira berapa duitnya ya? Nah, sajuta saikitannya. Sajuta tu saikit, 10 lambar sajuta. Satu koper. Nah, anggap duitnya em-eman atau tos-tosan. Datang ka wadah Habib, wah, balenggang jalan lain. Inya orang baduit mun kada baduit lain di jalanan. Mina lain di jalanan. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam, jar Habib. Apa habar nih? Anu, ulun melaksanakan perintah pian. Kana, Bib ai. Ni nah duitnya satu koper. Sugih bakajut ulun. Iya kah, jar sidin. Buka. Dibuka duit tadi. Khadam, ambilkan baskom. Bingung lalaki ini tadi. Gasan napa duit ni lawan baskom hubungannya? Ternyata beliau menyuruh duit tadi ditumpah ke dalam baskom semuanya, lalu dikacak-kacak sidin. Cerak, kacak, cerak, kacak. Habis dikacaki sidin, semuaan duit satu koper tadi berubah menjadi darah segar. Laki-laki itu melihat di hadapan matanya. Lalu inya baucap, "Ya Habib, mana duit ulun tadi?" Habib Umar mengatakan, "Inilah wujud asli duit judi itu. Inilah wujud asli duit judi. Orang lain kalah, ikam nang memakan duitnya. Maka ikam memakan darah orang lain. Aslinya wujud duit judi itu adalah darah segar yang ikam masukkan ke dalam parut. Ikam tukarkan ke makanan, sama ikam mengkonsumsi darah. Darah najis, hukumnya haram. Itulah bentuk asli duit judi." Langsung nangis di hadapan Habib Umar, lalu kemudian ia menyatakan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibimbing oleh Habib Umar Al-Attas tobatnya. Mulai hari itu sampai mati inya kada suah lagi nimbak buntut. Kada suah lagi main togel, bahkan ia menjadi orang yang istiqomah di dalam majlisnya Habib Umar. Itu karomat sidin. Kacak duit judi berubah jadi darah. Ada lah orang wadah kita ngacak duit bisa jadi darah? Kada ada. Wadah kita nih kacak-kacak ya lunyak. Itu warai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wa salatan wa salaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa fatihil jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus hadir Kakanda Al Habib Muhammad Anis bin Salimin Balghais yang tadi barusan hampir dirubah oleh kepala Kemenag jadi Assegaf. Assegaf asli Sungai Gampa. Oh, masya Allah. Bujur-bujur. Ah, bini sidin Assegaf. Nggih, sidin Balghais. Juga hadir Habib Zainal Arifin Ba'bud. Alhamdulillah. Jadi baganti Bahasyim tadi sidin. Ya Allah. Maklum, bini Bahasyim jua. Jadi malam ini bini-bini sidin nang naik leh. Juga hadir Al Habib Mahmud Bahasyim yang ada menjadi operator. Oh, masya Allah. Dan habaib-habaib yang lainnya, ataupun ada ipah-ipah yang hadir, ampun maaf kalau ulun kada tahu, kada tasambat ngaran pian. Yang mulia para tuan-tuan guru, wabil khusus Kakanda Guru Ahmad Mubarak, Akhina Guru Zuhri, Guru Udin, Guru Zaini, Guru PA, Guru Bak, oh, teganya, Beb. Ada Gus Muhtarom, ada Guru Umai, guru-guru, banyak guru. Masya Allah, ada nih ading ulun nih, masya Allah. Ading kada seuma kada seabah. Ini apa, inggih? Panyairan kita, masya Allah. Yang ulun hormati para pejabat pemerintah yang hadir, wabil khusus di sini ada perwakilan dari pelaksana, pejabat bupati atau apa, pelaksana tugas, apa sambatannya apa? PJ Bupati, pejabat. Nah, inggih, pejabat nang bupati nih kada aktif lagi, jadi sidin narusakan. Nah, ada asisten dua, jar sidin tadi bidang perekonomian, mantan lurah Handil Bakti sakalinya. Tapi naik jabatan sidin, urang Amuntai. Pakacangan, inggih, alhamdulillah, untung kada paliwara. Urang Pakacangan, masya Allah. Bujur, bujur, bujur. Pakacangan basubarangan wan paliwara. Palirwara. Juga hadir kepala Kemenag kita tadi yang masya Allah. Artinya jar sidin, kami menaungi bubuhan KUA yang maurusi dari urusan hidup sampai mati, termasuk urusan pernikahan. Nah, kena ulun handak batakun-takun lawan sidin, kaya apa anu misalnya handak maurus untuk nikah lagi resmi itu supaya kaya apa kaya itu nah. Kena curhat lawan sidin kena, inggih. Kada, inggih, kada. Inggih, kadada ASN kada papa. Karena makanya jar ulun yang berpotensi bini banyak nih tuan guru. Inggih, kalau pejabat kan kada bisa kaya itu, kada, ada larangan. Nah, dintah. Gus Muhtaram, kada ingat nyambat ulun tadi. Masya Allah, yang luar biasa hadir malam hari ini. Kumpul bareng kita, alhamdulillah. Yang ulun banggakan pian-pian sabarataan yang hadir, lalaki bibini, tuha anum, bujang balu, yang ulun hormati sabarataan. Mudah-mudahan nah hadir semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari majlis ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Barataan doa-doa kita lekas diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dalam momentum Maulid malam hari ini, ulun ingin menyampaikan bagaimana resep supaya kita hidup bahagia. Ada berkaitan dengan peringatan Maulid atau perayaan Maulid ini. Kita hidup di dunia ini handak bahagia kah, handak sengsara kah? Ibu-ibu handak bahagia? Bapak-bapaknya handak bahagia? Bahagia apa sengsara, Pak? Orang nang pintar pasti jawab handak bahagia. Mun ada nah handak sengsara, alahan pada hungang ngintu. Pasti kita ni handak bahagia. Akan tetapi kebahagiaan ini bisa diikhtiari, bisa diusahai. Ada langkah-langkah tertentu agar kita bisa mendapatkan kebahagiaan itu. Maka ini yang akan kita bahas malam hari ini. Kita mengambil salah satu kalam atau ucapan Efeknya tutup aja. Kada usah beefek. Biar kujur aja kaya orang jual dodol. Cek, cek, cek. Kita mengambil salah satu kalam, masih beefek, tutup. Cek, ya kaya itu aja. Kita mengambil salah satu storing, kurangi. Udah tahu ai. Bila jadi tukang sound tuh perlu liir tuh, Bang. Apa-apa, di balik suksesnya acara tuh ada tukang sound yang berperan di belakang. Sukses tuan guru bacaramah tuh barangnya nang maulah sukses. Tukang sitil, coba inya sarik wan tuan guru, top mati inya, habis am. Apa pagat butuh rakungan tuan guru bahalulung. Di balik suksesnya acara ada tukang sound nang manyitilakan, maka hargailah tukang sound. Hormatilah tukang sitil sound, doakan hajat sidin kabul. Doakan sidin jadi orang sugih. Doakan sidin apapun nang diminta lakas dikabulkan Tuhan. Nah, sarah sidin, minta apa kah, ya lah. Jadi kita mengambil salah satu pendapat yang diucapkan, pendapat jar, kalam yang telah diucapkan oleh seorang wali besar ada di tanah air kita Indonesia. Indonesia banyak memiliki orang-orang hebat, wali-wali Allah. Beliau hidup sejaman dengan Habib Abu Bakar Gresik. Beliau hidup sejaman dengan Habib Soleh Tanggul, sejaman dengan Habib Ali Kuitang, sejaman dengan Habib Ali Bungur, sejaman dengan Habib Alwi Al-Haddad, sejaman dengan Habib Husain Al-Haddad Jombang, dan lain-lain. Banyak iimbaian sidin, letengan sidin tuh banyak. Nama beliau adalah Al-Arif Billah Al-Imamul Habib Umar bin Hud Al-Attas. Habib Umar bin Hud Al-Attas yang ada di Condet. Makomnya beliau tuh ada di Condet. Kalau pian ziarah ke Jakarta, cari di mana pemakaman di Condet sana. Di anu, di apa? Di Jakarta tadi, Bang. Ulun kada hafal bilok-biloknya. Sidin sakubah dengan Habib Salim bin Jindan dan banyak bubuhan Al-Attas yang lainnya bermakom di situ. Habib Umar ini, sebelum kita masuk kepada pembicaraan bagaimana beliau, pian perlu tahu Habib Umar Al-Attas ini siapa. Habib Umar Al-Attas termasuk kibarul habaib wa kibarul ulama was salihin fi hadha zaman, fi dhalika zaman. Beliau ini pembesar habaib, pembesar ulama dan orang-orang saleh pada zamannya. Beliau terkenal kewaliannya, terkenal kewaliannya disebabkan satu yang paling dominan, yang paling nampak, yaitu beliau sangat-sangat berbakti kepada ibunda beliau. Sampai lagi halus itu beliau ketika masih di Hadramaut, beliau diberi gelar Baskom Berjalan. Apa nang ganal tuh napa bahasa Indonesianya, tajau tuh napa? Model tajau tuh. Napa? Wah, ember. Ember halus. Jidar tuh bahasa kita. Bahasa Indonesia tajau. Tajau tuh bahasa kita leh. Eh, bahasa Indonesia leh. Tandun makin bangat lagi. Ya, apa? Intinya wadah banyu. Itu aja sudah. Daripada bakalahi. Ada jadi hasil jua. Intinya wadah banyu. Tiap hari beliau nih naik gunung, turun gunung untuk mencariakan mamanya banyu. Urangnya halus, wadah nih rancak kada kelihatan nang membawa. Sehingga orang memadahkan wadah banyu bejalan. Bila ada melihat wadah banyu bejalan, urangnya kadada, itu berarti Habib Umar bin Hud Al-Attas yang membawanya. Turun naik gunung, urangnya halus demi memenuhi keperluan air untuk mamanya beliau. Beliau itu masyhur diangkat jadi wali lantaran kebaktiannya kepada orang tuanya. Itu yang paling dominan pada sifat atau tabiat beliau. Sampai kemudian beliau hijrah ke Indonesia. Masyhur kewaliannya di mana-mana. Bahkan bila malam nisfu Sya'ban, orang berbondong-bondong mendatangi tempat beliau. Untuk apa? Untuk mengaminkan doa nisfu Sya'bannya Habib Umar Al-Attas. Orang meyakini qabul, lekas ijabah. Karamat sidin diantaranya, nya banyak karamat sidin nih, diantaranya salah satu ja nang ulun kisahakan. Karamat sidin bisa mengacak duit berubah jadi darah. Kisahnya kayak ini. Ada seorang laki-laki yang ketagihan nimbak buntut. Tahu pian lima buntut? Togel, togel. Judi togel. Itu bahasa kami di Kalua nimbak buntut. Pian bila handak kana buntut gampang, paraki burit sapi. Itu pasti kana buntut. Jadi orang ini setiap kali nimbak buntut kada mau kana, nimbak buntut luput tarus. Mauk inya, inilah judi. Judi itu kalahnya bikin penasaran, menangnya bikin ketagihan. Itu judi. Segala macam yang dijanjikan oleh judi itu kebohongan belaka. Judi, jar sidin. Pret. Menjanjikan kekayaan. Judi. Sama hungangnya. Bujur, judi menjanjikan kekayaan, judi menjanjikan kemenangan, tapi pang jar Rhoma Irama napa? Bohong. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong. Kalaupun menang, itu awal kekalahan. Kalaupun kaya, itu awal kemiskinan, jar Rhoma Irama. Bujur tak? Ada haja nang nyambati ulun anu guru nyanyi jar. Sarah ai guru nyanyi kah, guru kuntau kah, guru bak kah, apa kah. Kada jua ulun bacaramah mulai awal sampai paampihan banyanyi haja. Tu kunser ngarannya. Daripada banyanyi itu gin saikit-saikit ja jua. Kadada jua nang lagunya bahimat mulai nang satangah jam banyanyi, dada jua kaitu. Ya ada haja nang manyambati guru nyanyi jar. Ayo kada papa. Atau melajari balonku ada lima. Guru nyanyi. Ya Allah, ulun ni bahari dasar guru nyanyi klasikal yo di TPA, TK Quran tu ulun. Sebelum guru-guru lain datangan, ulun mengklasikal di kelas tu. Anak-anak, ayo semuanya duduk yang rapi, kita baca doa sebelum belajar ya. Kaitu, ulun bahari kaitu. Ayo sama-sama kita nyanyikan Mars TK Al-Quran. Kamilah santri TK Al-Quran. Itu lagu ulun bahari. Lagu ulun, ulun bawa menyuruh kakanakan kaitu bahari. Kaitu, ulun tuhuk penataran di TPA tu, tahulah. Bubuhan BKPRMI Kabupaten Tabalong tu tahu banar wan ulun. Mbah, kira nang apa kah? Kena bila handak bulikan ulun pulang mengklasikal anak-anak yo. Ila liqa, ila liqa, sampai berjumpa lagi. Bahari dasar guru nyanyi. Bahari, jadi wajar ulun bisa benyanyi itu. Ya suara kada harat pang, suara bilang kaya kumbang dalam butul pang. Tapi ya benyanyi seadanya kaitu nah, benyanyi seadanya. Mana kisahnya tadi ya? Cukup, cukup, cukup dulu guru. Ini jangan benyanyi lagi. Kenapa orang guru nyanyi? Lihatakan. Jadi ngarannya urang ni katagihan, panasaran lo, panasaran, panasaran. Karena inya kada suah manang. Batatakunan pian lawan urang, di mana leh jar urang nang tahu kira-kira angka togel ni berapa malam ini kaluar. Sakalinya ada nang maujari, jar buhannya datangi Habib Umar Al-Attas, itu urangnya kasyaf. Pasti sidin tahu berapa angka tu kaluarnya. Pasti tahu. Akhirnya datang ka wadah Habib. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam," jar sidin. "Apa habar?" "Ulun ni, Bib ai, tuhuk jua ni babuntut sudah luput tarus." Coba bayangkan nih, bungulnya lalaki ngini nah. Datang ka wadah Habib minta nomor buntut. Kada sarada pintar sama sakali. Tapi ngaran Habib ni santai urangnya lo. Rahmatan lil alamin. Kada mau pang urang datang langsung disariki sidin. "Bungulnya ikam nih handak main togel." Kadada kaya itu. Ranai sidin dulu. Sistem dakwah sidin main. Nah, ini nya dakwah tu pian beda-beda. Mun pian kada mangarti masalah dakwah, jangan umpat komen. Nang mangarti dakwah tu ahli dakwah. Nang mangarti cara berdakwah seperti apa itu harus seperti ini atau seperti itu, itu buhan ahli dakwah. Nang kada mangarti jangan komen. Nang mangarti pemerintahan itu buhan instansi pemerintahan. Yang kada mangarti jangan umpat campur. Yang mangarti perpolitikan itu bubuhan politikus. Pian nang kada mangarti politik jangan umpat ngomong, kalu ko tasalah. Kaitu, bararanai haja. Lah, nyatakan tak? Orang babida pendapat, tapi pendapat ni sama pada bujur, kita jangan pati handak mauk-mauk. Bila ulin bahangkup sama pada ulin, galam jangan umpat. Paham lah? Bila ulin bahangkup sama pada ulin, galam jangan umpatan, ulin karas. Seikung karas, awak galam, cubakan umpat. Kada nang patah dua awak. Itu, ulin bahangkup sama pada ulin, galam baranai. Paham kah? Nah, itu. Jadi Habib Umar ni metode dakwahnya kaya itu, kada mau langsung menyariki orang ahli maksiat. Tapi disalurkan sidin dulu apa kehendaknya. Nah, kaya itu sidin. Nah, makanya jangan takajut misalnya melihat ada tuan guru singgah di warung jablay. Jangan takajut. Kaluku sidin handak menyadarkan itu. Nah, baya guru maraki ka warung jablay, baancap jablay maambil karudung. Nah, kan bagus ngarannya. Ah, ai guru janya datang, duduk langsung. Anu, hadang guru lah, maambil karudung dulu. Eh, berarti urang ni tahu disupan. Mun tuan guru kada singgah, inya kada bakarudung. Pas tuan guru singgah bakarudung, di situ barang takurang dosanya. Ada nang, baya nang melihat, ai jah, mutur guru ngini nah. Aduh, wadah acil. Koler ulun nyambat. Ah, urang dikuya nih. La ilaha illallah. Nah, mungkin kaluku ah sidin handak manubatakan bubuhannya. Kaya itu. Sangka baik ja. Ulun rajin pai bujur bila bulik malam-malam kena nah jam 11, setengah 12. Tu kadang anak-anak muda masih banyak di taman. Ada nang bagitaran, ada nang kada bakarudung, ada nang basalawar handap. Ulun bisa singgah situ. Buhannya melihat ulun, "Eh, guru," jar. "Kada papa lah guru," jar, "pian baparak kami." "Kada papa ai," jar ulun, "ulun manusia aja jua, handak hiburan jua." Bagitaran kah guru kita, alah kasi jar ulun banyanyi sini. Banyanyian, nah, banyanyian rami andai rasa di hati. Ler narusakan mauk banar. Nah, banyanyian kami. Imbahnya napa inya baucap, "Guru, kawa lah umpat bafoto?" "Kawa," jar ulun. "Maaf guru lah, ulun salawar handap nah," jar. Sadar ja inya tu pada salah. Sadar, berarti orang ni masih punya malu. "Maaf guru lah, bulih ai kalo lih bafotoan pian walau salawar handap?" "Kada papa," jar ulun. Sama nang bakarudung, "Anu guru," jar ulun, "karudung kada tabawa." Dah inya kada membawa, dasar kada bakarudung mulai rumah. "Kawa lah guru anu?" "Eh, kada papa, santai aja. Santai." Nah, kaya itu tuh. Jadi sistem dakwah tuh beda-beda. Tapi nang mana nang melihat tuh itu nang hati bisa anu tuh, "Aduh," jar, "tuan guru camuh lalu bakawanan nang kaya ini," jar. Eh, padahal di balik mangawani nang kaya itu kita bisa menarik hati bubuhannya. Jarnya, "Kami ni handak ai baparak tuan guru, tapi kami marasa awak rigat. Asa kada pantas baparak, tapi guru mamaraki kami," jarnya. Alhamdulillah. Nah, kaya itu urang. Ini kada tahu sambati haja. Urang tu ja mun baparak tu, nang bakarudung tu disuruh inya bakarudung. Jangan bakakajutan, kasian urang. Basasabar hulu. Kan kaya itu, ada tekniknya, buntung ai badakwah. Paham kah? Paham kada? Sudah paham pihan ai lagi. Paham aja tuh sudah. Ada, dah kembali ke kisah Habib Umar tadi. Jadi, lalaki tadi tu datang ke wadah Habib. "Beb, minta nomor togel, padahakan sidin." Jar sidin misalnya angkanya 1427. Timbak jar sidin. Kaina kaluar haja tu angkanya. Kaampat angkanya kaluar, 1427. Lalu sidin bapasan, "Ikam bila kana, duitnya kada bulih ikam bilanjakan. Walau 1 rupiah pun. Ikam bawa ke sini dulu." "Siap, Beb. Laksanakan." Singkat cerita, orang itu menghabiskan duitnya habis di kantong berataan. Inya yakin pacang kana ampat angkanya. Nembak togel, mahadangi magrib pengumuman. Baya imbah magrib pengumuman. Angka malam ini keluar 1427. Uma inya nah, mendirap dada nangar. Uma lih, sendaran pun Habib nih. Bujur banar. Serkasyap sidin nih. Singkat cerita, berapa membawa duit? Satu koper ratusan ribu. Kira-kira berapa duitnya ya? Nah, sajuta saikitannya. Sajuta tu saikit, 10 lembar sajuta. Satu koper. Nah, anggap duitnya em-eman atau tos-tosan. Datang ka wadah Habib, wah, balenggang jalan lain. Inya orang baduit mun kada baduit lain di jalanan. Mina lain di jalanan. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam," jar Habib. "Apa habar nih?" "Anu, ulun melaksanakan perintah pian. Kana, Bib ai. Ni nah duitnya satu koper. Sugih bakajut ulun." "Iya kah?" jar sidin. "Buka." Dibuka duit tadi. "Khadam, ambilkan baskom." Bingung lalaki ini tadi. Gasan napa duit ni lawan baskom hubungannya? Ternyata beliau menyuruh duit tadi ditumpah ke dalam baskom semuanya, lalu dikacak-kacak sidin. Cerak, kacak, cerak, kacak. Habis dikacaki sidin, semuaan duit satu koper tadi berubah menjadi darah segar. Laki-laki itu melihat di hadapan matanya. Lalu inya berucap, "Ya Habib, mana duit ulun tadi?" Habib Umar mengatakan, "Inilah wujud asli duit judi itu. Inilah wujud asli duit judi. Orang lain kalah, ikam nang memakan duitnya. Maka ikam memakan darah orang lain. Aslinya wujud duit judi itu adalah darah segar yang ikam masukkan ke dalam parut. Ikam tukarkan ke makanan, sama ikam mengkonsumsi darah. Darah najis, hukumnya haram. Itulah bentuk asli duit judi." Langsung nangis di hadapan Habib Umar, lalu kemudian ia menyatakan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibimbing oleh Habib Umar Al-Attas tobatnya. Mulai hari itu sampai mati inya kada suah lagi nimbak buntut. Kada suah lagi main togel, bahkan ia menjadi orang yang istiqomah di dalam majlisnya Habib Umar. Itu karomat sidin. Kacak duit judi berubah jadi darah. Ada lah orang wadah kita ngacak duit bisa jadi darah? Kada ada. Wadah kita nih kacak-kacak ya lunyak. Itu warai. Lunyak, lunyak, linyak. Napa lagi bahasanya? Lunyak, linyak. Apa? Lain lunau, Bib ai, lunau tu licak. Lunyak, linyak, kumal. Apa lagi? Limeng. Eh, limeng. Limir. Lunyut. Lain. Eh, sudah, kada penting jua ngintu. Memanguki ha. Jadi, itu karomat sidin. Nah, inilah sosok Habib Umar bin Hud Al-Attas. Beliau pernah berkata, sebenarnya ada enam poin. Beliau mengatakan, "Mafatihus sa'adah sittatu asya." Kunci-kunci keberuntungan itu ada enam, tapi yang akan ulun jelaskan cuma tiga malam ini. Satu, ifrahul qulub bimaulidin nabiyil mahbub. Pertama, kata beliau, kunci kebahagiaan itu gembira hati saat menyambut bulan kelahiran Nabi Muhammad. Ini bulan Maulid, bulan lahirnya Nabi Muhammad. Kita gembira, menampakkan suasana kegembiraan, niatnya menyambut kelahiran Nabi, maka ini menjadi kunci keberuntungan kita. Maulid sekali diadakan, setahunan keberkahannya kita rasakan. Karena ini kunci kebahagiaan. Makanya Habib Umar Al-Attas sendiri pian mengamalkan, beliau maulid itu wani menyembelih kambing ribuan ikung. Wani memasak nasi kebuli sampai 11 ton beras untuk menjamu jamaah yang hadir di peringatan maulid. Itu beliau. Kenapa? Beliau yakin sekali bergembira di bulan maulid, keberkahannya akan dirasakan sepanjang tahun. Kayak itu beliau. Nah, makanya kita nih jangan kada umpat bila bulan maulid, umpat bergembira, umpat maadakan acara maulid. Walau sedikit kita menyumbang, yang penting ada umpat andil. Niat kita menyumbang supaya acara maulid itu sukses, supaya kawa menampakkan kegembiraan atas lahirnya Nabi Muhammad, maka kita akan mendapatkan kebahagiaan. Barang sedikit, Pak ai, Bu ai, menyumbang, walau kada banyak, 1 dirham, ganal dah pahalanya. Nang jar Abu Bakar Siddiq, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Siapa nang menyumbangkan 1 dirham untuk peringatan maulid, jadi kawanku di surga. Nah, nyamannya bakawan wan Abu Bakar kaina. Amalannya menyumbang gasan maulid, 1 dirham tu berapa, Guru? 1 dirham tu hitungannya, beruntung ai, 2,975 gram perak. Parak 3 gram. Perak wahini sagram 25.000, berarti 75.000. Nyumbang 75.000, nah, kawa jadi kawan Abu Bakar di surga. Mun dintu, Guru ai, kada usah sumbahyang lagi, bakawan ha, nah, itu bungol tu. Bila ada nang padilat, lalu ja handak kada parai sumbahyang. Rukun Islam tu kada kawa diutak-atik lagi. Ngarannya rukun Islam itu wajib dikerjakan oleh kita, mau kada mau, dalam keadaan apapun. Wajib kita mengerjakan. Mun ada padilat-padilat nang ngintu tu tatambahan haja. Nang ini dapatnya padilat, nah, wajib ditinggalkan. Itu ngarannya hungang. Nah, Jadi gembira hati saat menyambut bulan kelahiran Nabi Muhammad. Tampakkan kegembiraan itu. Tampakkan. Nah, kami insya Allah kena di Kalua, kami ada memiliki event tahunan di Kalua, yaitu di tempatnya Guru Mulia Sayyidil Ustadz Al Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al Aidrus. Beliau menyelenggarakan maulid di hari Arba terakhir bulan Rabiul Awal. Setiap Arba terakhir Rabiul Awal, pagi Arba itu maulid dimulai. Bagi pian-pian yang handak hadir ke Kalua, monggo silahkan. Itu banyak rest area, banyak tempat istirahat di sana. Event besar yang diadakan di Kalua. Insya Allah tahun ini Rabu terakhir mungkin hidup 26 Rabiul Awal kalau kada salah. Tanggalnya ulun kada ingat. Tanggal berapa, Bib? 11 Oktober kalau kada salah. 10 ke 11 tuh? 11 Oktober. Nah, tanggal seitu tuh harinya hari Arba, Bu ai, Pak ai. Mun pian handak ka Kalua, nah tulak aja sudah hari Salasa tuh sadang tulak. Banyak aja hotel di Kalua, hohotelan. Banyak aja. Dan ulun rencana habis selesai maulid ulun open house di rumah. Jadi open house, jadi pian-pian nah handak silaturahim ke rumah ulun, monggo silahkan. Habis acara maulid di wadah Habib, langsung bejalan ke wadah ulun sekitar 2 kilometer lah kurang lebih dari acara ke rumah ulun. Nah, kaya itu. Desanya Desa Bohongin RT 4. Itu rumah ulun yang akan open house. Kalau yang rumah yang dulu itu di Bahungin RT 1. Jadi ulun di Kalua tuh rumah dua, Bu ai. Alhamdulillah kaya itu. Di Banjar, Banjarbaru sebuting, Banjarmasin sebuting. Jadi empat bisi rumah. Tinggal maisi aja lagi. Nah, entah isinya tah. Alhamdulillah. Tinggal mencari nang tukang haragu rumah nih nah. Itu sayangnya jua rumah kosong kaya itu nah, jabuk kada dikukusi. Jadi harus ada nang maisi dintah. Nah, dintah inggih. Nah, maisi ini harus manapasakan baju, mamasakakan, kan kaya itu. Itu nang anunya. Jadi semua lambat paham nih. Kada, ulun gampang aja, ada aja Pak Kemenag. Gampang aja, kepala Kemenag itu urusannya gampang aja. Ya Allah ya Rasulullah. Ulun ni sudah pang guru ai ja batakun ciri tangan ni. Dasar ciri babini banyak. Tapi jarnya bini ulun batakun jua ciri bunuh laki ada. Ayo pian, ayo Pak. Kada jarnya laki mun dintu hapus aja gin tanda nang ada nih, daripada bunuh pian baik kada dibunuh ulun. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, jadi gembira hati. Jadi kami orang-orang Kalua menampakkan kegembiraan. Kami umpat bakumpulan langsung di wadah Guru Mulia. Jadi beliau yang apa artinya tuan rumahnya ibaratnya. Kami umpat begabung-gabung aja, begabung sedikit-sedikit, begabung sedikit-sedikit. Masya Allah. Tahun tadi aja nasi itu bersedia, Masya Allah, kurang lebih 30 ribuan. Bersedia nasi tahun tadi. Nasi kotak itu lah, bersedia, Masya Allah, tahun tadi. Itu gin kada cukup. Masya Allah. Jadi pian nang mana handak tulak ingatakan Rabu terakhir bulan Maulid. Kena ulun open house di Kalua jua. Jadi ini satu kata beliau, kunci kebahagiaan gembira hati saat menyambut maulidnya Nabi. Yang kedua, kasratus salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunci kebahagiaan itu banyak membaca salawat kepada Nabi. Orang baca salawat itu hidupnya akan bahagia. Orang baca salawat hidupnya akan diliputi dengan kegembiraan. Himung haja bawaannya karena inya selalu terkoneksi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat hidup beberkat, dengan salawat hidup salamat, dengan salawat sabarataan nyaman didapat berkat salawat pian. Rancak ulun membuliki ada salawat Syajaratun Nuqud. Mungkin pian sudah melihat di video-video yang lainnya. Syajaratun Nuqud itu artinya salawat pohon duit. Siapa nang maamalkan ini seakan-akan bertanam duit di halaman. Apa salawatnya? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 400 kali imbah sembahyang Isya. Imbah Isya tu panjang, mulai Isya sampai parak subuh tu Isya ngarannya. 400 kali pian membaca, maka itu akan menjadi syajaratun nuqud, pohon duit di halaman rumah pian. Arti pohon duit tu apa yo? Duit ni naik ke rumah pian kada ngalih. Kadada pang pohonnya bacungkung di halaman. Mun bacungkung di halaman, bah, kada kasimbahan urang mutike. Oi, jangan mutik, kada kawa aja buhannya jatah mata melihat. Pasti dah. Maksudnya ni pohon duit hakikat. Inya sambatannya haja pohon duit. Maka nang ampun rumah itu nyaman dapatakan duit. Barakat banyak basalawat. Nah, makanya pian mun kawa amalakan nang itu ta. Amalakan. Makin banyak basalawat, hidup pian makin beberkat. Makin banyak basalawat, makin beberkat. Makin banyak basalawat, makin beberkat. Rasakan keberkahan itu. Kita pernah dapat cerita dulu, ada seorang raja, seorang raja jar, seorang lalaki tahutang 800 dinar. 800 dinar. Pian tahu berapa duit 800 dinar? 1 dinar itu 4 gram saparapat amas. 1 dinar 4 gram 1/4 emas. Amun amas harga sajuta, berarti 4.250.000 tu 1 dinar. Bayangkan kalau 800 dinar berapa? Kita hitung duitnya. 800 dikali 4.250.000. Kan 1 dirhamnya tadi, 1 dirhamnya tadi 4.250.000. Ini dinar, dinar. 1 dinar tadi 4.250.000. Ini 800 dinar tahutang. Berapa duitnya? 3 miliar 400 juta. Urang ni tahutang 3 miliar 400 juta. Coba bayangkan pian, 3 miliar 400 juta, banyak tahutang. Ih, salah, salah. 500 dinar urang ni tahutang. Salah, salah sambat ulun. 500 dinar, kalikan baasa. Berapa duitnya ta? Hitung sorang. Pokoknya hutangnya ni miliaran. Minik kapala mikirakan. Mapa kaini handak bayar hutang. Mapa akal kaini. Mapa, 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 mapa. Basamut utak. Ini pacang ditagih urang nah. Urang ni managih dah. Bayar jar urang, jatuh tempo sudah. Mauk kapalanya, gawian kadada lagi, duit kadada jua handak bayar, kayapa handak bayar? Maka orang ini datang ka wadah tuan guru. Datang wadah tuan guru. Orang alim pada saat itu. Han ya kalo, bila kasangsaraan ka tuan guru bukahnya. Ya dasar kaya itu. Nya tuan guru ni jadi apa ngarannya, model magnet. Jadi tujuan sabarataan. Set, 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 baparak. Semuaan, termasuk para pejabat baparak wan tuan guru. Hah? Para pejabatnya kah, rakyatnya kah, siapakah, baparak lawan tuan guru. Maka orang nang banyak hutang ni mauk kapala baparak wan tuan guru. Hen, nyaman lah bu orang tahutang, bu? Nyaman lah tahutang? Hen, makanya jangan handak bahutang. Karudung tu dilunasi. Heeh. Jangan patising hutang-hutang haja, laki maka mauk membayari. Lah, jangan tapi bahutang lah. Bahutang tu nang ala kadarnya haja. Mun kawa jangan bahutang, mun kawa kita nang mahutangi urang. Karena pahala mahutangi urang tu ganal. Jar Rasulullah, "As-sadaqatu bi asyri amsaliha wal qardu bi tsamaniyata asyar." Batulisan tu di lawang surga waktu Nabi masuk ke surga. Sedekah pahalanya 10, mahutangi urang 18. Tabanyak mahutangi urang. Nah, makanya bagi nang sugih-sugih, hutangi tarus urang. Ganal pahalanya itu. Tapi mun ulun nang mahutangi, ulun cirii muhanya. Ni muha nang pambayaran, ni muha nang kada, ulun kawa mambaca muhanya. Nya ada nang datang tu dasar manis muha, eh sudah ditagih maambilkan parang panjang. Banyak nusia nang kaya itu. Oh, bepandir manis banar, manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Wah, pandir kada kesah, manis banget. Kalah madu dapatnya manis pandirnya. Tapi sudah ditagih parang panjang, nah, kres, kres, kres. Wani lagi nagih, jar sidin. Handak ngini kah? Itu kalau kita melaporkan ke kepolisian, kena itu. Itu berarti sudah berencana ingin membunuh. Itu kena pasal 340 itu. Pembunuhan berencana. Takuni Pak Kadir kada percaya. Ada mana Pak Kadir? Di bawah. Nah, menghilangkan nyawa seseorang dengan berencana. Jadi mun kawa mahutangi urang, jangan sampai kita nang bahutang. Kalaunya kita nang bahutang, minik kapala, mauk kapala, sakit pikiran. Hanyar am baandak kapala ka bantal nah. Cagat mata ka atas, tabayang muha nang managih hutang. Hen, nyaman lah guring? Kada nyaman guring. Sakit, sakit kapala. Makanya jangan bahutang tadi. Biar kita nih hidup sederhana, makannya cuma ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Iha. Itu orang kaya, hutang kadada bisi, awak sehat, pikiran tenang, biar pamakan hari-hari wong Solo. Wih, baju biar kada larang, S pangkat 3 aja. Iyalah. S pangkat 3. Rudung aja 1.350.000. Aduh, kegempangan, satu setel 5,5 juta, kawan. Jingkar laki. Di balik senyuman wanita ada tangisan pria. Sapalih manangis. Apanya mini maambil S pangkat 3 5,5 juta, jingkar duit 7 jutaannya di kantong. Nasib ja laki bulik tangah duaannya lagi, anak pulang handak main game. Mbahnya bulik singgahan pulang di toko HP, jingkar am tahutang. Besar pasak daripada tihang. Jangan behutang. Mauk pikiran. Tapi ngaran lalaki ini sudah terlanjur behutang banyaknya nang kaya kaitu. Akhirnya inya datang ke tuan guru, diberikan resep apa? Ujar tuan guru, baca salawat sehari, sehari paling kada 500 kali. Banyak-banyak baca salawat. Amalakan ikam, insya Allah diberikan Tuhan jalan keluarnya. Ikam pacang kawa melunasi hutang ikam. Ada kan Nabi pernah berucap, "Man shalla alayya kulla yaumin khamsami'ati marratin lam yaftaqir abadan." Siapa nang salawat lawan aku 500 kali sehari kada mau miskin. Ayo baca salawat banyak-banyak. Akhirnya lelaki ini mulai hari itu manggas banyak baca salawat. Set dibacanya, terus dibalapnya baca salawat. Lalu ternyata ketika inya banyak membaca salawat tersebut, suatu malam ia bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Dalam mimpi tersebut Nabi mengatakan, "Eh Fulan bin Fulan, ikam esok datangi raja si anu. Raja itu tiap malam sebelum guring amalannya baca salawat 1000. Tapi malam itu raja itu membaca cuma 900. Padahakan lawan raja, salawat pian itu kurang, tambahi 100 lagi. Karena sidin ragu-ragu malam tadi. Padahakan, padahakan dari aku, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Inggih Rasulullah, insya Allah ulun sampaikan." Tabangun lalaki ini tadi. Subuh-subuh langsung tulak ke wadah raja. "Assalamualaikum raja." Mungkin nyaman mailangi lah, karena zaman itu tidak ada Paspampres dan lain-lain sebagainya. Kalaunya ada Paspampres kan repot kita, harus melewati protokol kepresidenan dulu, baru bisa masuk ke istana. Ini kan gampang. Pas imbah sembahyang subuh raja mengetek di halaman sambil membersihi kuda dan lain-lain, sambil santai raja. "Assalamualaikum raja." "Salam," jar sidin. "Apa habar?" "Menyampaikan pesan Nabi Muhammad." Jar raja. Lihati dulu muhanya, baputungan kada? Kalau ku pina badusta banar ai. Nya mimpi ini pian bisa nang diulah-ulah buhannya. Supaya artinya ini dan ini lakas payu, lakas laku, mimpi diulah-ulah kisahnya. Walau badusta atas nama Nabi Muhammad bisa. Lalu mahiyau raja, diitihi raja, diparaki. Apa pesan Rasulullah? Ujar Rasulullah, pian ni saban malam baca salawat 1000, bujur kada? Eh, jar raja, di mana tahu ngini? Sedangkan aku kada suah bepadah wan urang. Pada aku ni baamalan 1000 tiap malam baca salawat sebelum guring. Satu dah tanda-tanda kebenaran kan. Lalu jar lalaki tadi, Rasulullah memadahi ulun, pian ada kurang malam tadi baca salawat 900 saja, karena pian ragu-ragu 900 kah 1000 kah. Nang bujur jar Rasulullah 900 saja. Pian kurang 100. Hiih pang jar raja, lam tadi aku ragu-ragu. Bujur pulang ini. Sahih mimpi ikam. Aku percaya. Karena ikam tatamu Rasulullah, aku terima kasih. Apalagi Rasulullah menyoroti bagaimana keadaanku. Aku terima kasih banar, aku memang ragu-ragu malam tadi. 1000 ke 900. Ternyata Rasulullah alhamdulillah memperhatikan. Aku terima kasih ikam madahi. Hadang-hadang anu lah, jangan bulik, jangan bulik. Masuk raja, susunakan duit dinar, tereng, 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 dibuati dalam kakadut, diunjuk. Lalaki ini pun bulik dengan senyum sumringah. Wah, beduit deh kawan. Wah, gilang-gilang bejalan. Wah. Sampai ke rumah diurak duitnya dihitung. 800 dinar. Hutangnya berapa? 500 dinar. Masih ada sisa 300 dinar. Kemudian laki-laki ini bayar hutang lunas, 300 dinar dimodalkan untuk inya bausaha. Laki-laki itu pun kemudian jadi orang yang sugih, jadi orang nang berkecukupan. Berkat apa? Banyak salawat kepada Nabi Muhammad. Nah, mau handak bahagia, banyaki baca salawat, banyaki baca salawat. Sehari 300 kah atau paling dikit 500 kah baca salawat. Jangan kada bersalawat, rugi kada bersalawat. Dah, itu dua. Yang ketiga, ini terakhir lah, mbah ni ampihan. Yang ketiga, kunci bahagia itu, kata Habib Umar, birrul walidain, bakti lawan mama abah. Di mana pun pian melihat orang sukses, silahkan pian cek, pasti mereka latar belakangnya bakti kepada mama abah. Silahkan pian cek, yang jadi pejabatnya kah, yang jadi orang sugihnya kah, yang jadi orang alimnya kah, yang jadi apakah-apakah nang di mata pian sukses, cek kehidupan mereka, mereka sangat bakti kepada mama abahnya. Ada ai guru ai, jar kami tatamu di kampung kami urang sugih tapi wani nampar wan abahnya. Ada ai. Oke, lamunnya ada, silahkan pian cek, takuni si urang sugih itu, apakah selama ini pian sugih penuh dengan kebahagiaan? Kalau wani lawan kuitan, biar sugih kada pacang bahagia. Silahkan pian cek. Sugih, banyak baduit, wan kuitan wani, jamin kada bahagia. Di sini pian handak membuktikan bahwa duit tidak menjamin kebahagiaan. Memang orang handak bahagia tu biasanya ada duit. Tapi duit kada barataan maulah bahagia. Buktinya banyak haja nang sugih pina mauk. Makin sugih makin mauk, makin banyak baduit makin balali. Itu tuh kada nyaman. Kehidupannya dipenuhi dengan kesengsaraan. Banyak baduit, penyakit bertambah banyak. Banyak baduit, masalahnya tambah banyak. Hari ini anaknya ditangkap polisi. Gara-gara napa? Menyuduk urang tangah timbuk. Malam esok, anak kemanakannya tangkap polisi. Kenapa? Jadi bandar sabu. Banyak masalahnya, duitnya banyak, masalahnya banyak. Apakah kawa bahagia? Kada kawa. Duit kada menjamin kebahagiaan. Oke, duit bisa membeli apa pun, tapi ingat, duit pun ada nang kada kawa ditukarinya. Al-fulus yashtari sarir wala yashtari naum. Duit itu boleh membeli ranjang nang mahal-mahal, apa nih, spring bed nang empuk-empuk, boleh, tapi duit kada bisa membeli guring. Kawalah orang guring, orang guring, orang sugih manukari guring? Kawalah? Banyak orang sugih tu nang babius hanyar kawa guring. Guring dipaksa. Kada nyaman nang kaya itu. Coba kaya kita, babaya taandak di bantal mangaruh dah. Makanya sampai galar haja Al-Bantali. Napa bantal haja diparaki, guring tarus. Ayo, duit kada semuanya bisa berguna. Oke, duit bisa manukar ranjang, tapi kada kawa manukar guring. Wal fulus yashtari sa'ah wala yashtari zaman. Duit itu boleh manukar jam, jam larang kaya apa aja kawa. Merek Alexander Christie, harga sejuta, gampang. Handak yang talarang sedikit, nang 2 jutaan, yang limited edition, parak 3 jutaan. Oh, gampang, duitnya ada. Merek Quantum, pasarannya 2 juta setengah. Quantum. Pian guru merek napa jam? Weh, ulun macam-macam mereknya. Oh, banyak bisi merek jam, tahu kah? Dosa gin bapadah tuh, Bu, sampai turang kaungahan pulang kena. Macam-macam merek jam. Ada Egner 10 jutaan. Ada yang 15 juta, Jaguar 10, 15 juta, nang pakai Bluetooth tuh, kawa nyambung ke HP. Kan ada, mun duitnya ada nyaman kada nukar jam? Nyaman. Tapi duit kawalah manukari waktu? Ini waktu nah, wayah ini waktu. Mun pian kada umpat basalawatan, kawalah ditukari? Aku nang salawatan sumalam umpat manukar haja gin. Jadi pahalanya dapat jua. Kawalah? Kada kawa. Hen. Wal fulus yashtari kitab al akhlaq wala yashtari al akhlaq. Duit itu boleh manukar buku akhlak, tapi duit kada kawa manukari akhlak. Amun duit kawa manukari akhlak, tentu anak urang sugih paling bagus akhlak. Kenyataannya pang, ada ai kita tamui anak urang sugih nang bejat akhlaknya. Makin abahnya banyak baduit, anaknya makin layau. Makin nyanyau. Anak siapa gurang? Anak siapa jurang nang itu jurang? Tu anak si anu tu pang, nang di kampung panyugihnya. Nyanyok kalakuannya. Kalakuannya nyanyok. Kanapa? Akhlak kada kawa ditukari pakai duit. Hen, Bu. Mun manukar bukunya gampang, biar handak sagudang nukar. Kawa ai. Tatawa. Apa ditawakan? Ha. Dengar bahasa ulun kah? Tawa-tawa nih. Itu ulahan Allah Ta'ala, ada tahu kah? Pian nawakan orang Kalua besiah, takawin orang Kalua kaya apa? Kada ding ai, begaya aja ding ai, begaya aja. Ada apa ding ai, begaya. Kena bafoto wan ulun nggih. Nggih. Anu, imbah disariki pas dilamahi. Doang. Dasar bahasa kaya ini dah ajal tahu kah? Dah kawa lagi ai. Pian, mun pian handak manuruti bahasa Kalua, kawalah. Pian orang Banjar, dah kawa, pasti lain lugatnya. Aja hintalau aja. Lain aslinya lawan urang manuruti lain. Lain ingohnya. Napa? Neh. Dah tahu lah malam ini tamimpi lah. Ayo, malam ini tamimpi datang ki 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 jar kata. Atau pas datang mulai kiu kiu jar. Cukurukuk. Kiu kiu jar. Pas datang malam ini tamimpi dah kiu kiu jar mana. Cukurukuk. Ugru jar. Kiu kiu. Aduh, hai, kiu kiu. Cukurukuk. Aduh, nyanyok banar nih ceramah. Ayo, mana-mana ini kita. Cukurukuk aja saya. Ugru aja saya gitu. Itu viral banar boleh di TikTok tuh. Karena diulahnya judul nih. Judul. Ada. Ada apa? Mana tadi kisahnya? Iya. Wal fulus yashtari ta'am wala yashtari syahiyah. Duit bisa manukar makanan, tapi duit kada kawa manukar rasa. Bujur kada? Kawa nukar makanan macam-macam, tapi mun rasa ni kadada ya, Pak. Apa jurang rasanya wadai di hadapan nih? Sama aja jar. Kada barasa. Jurang makan pang langsat nang paling masam. Kadada rasanya jua jar. Lidah nih kada barasa lagi. Kada kawa ditukar-tukar pian. Kawa lah pian manukari rasa. Apalagi rasa di sini. Tuh kada kawa ditukar itu. Kiu kiu. Nih pembawaan di sini tuh kada apa-apa. Ini rasa di sini nih kada kawa ditukari pian. Mahal bujur. Makanya mun dasar cinta katakan cinta. Kalau memang benci jangan dustai hatimu mengatakan cinta. Karena cinta dan benci tidak akan pernah bersatu. Tapi ketahuilah cinta dan benci bedanya tipis seperti kulit bawang. Hari ini Anda mengatakan cinta, besok Anda bisa menjadi benci. Hari ini Anda mengatakan benci, besok Anda bisa menjadi cinta. Hati-hatilah dalam bermain cinta. Hidup tanpa cinta bagai HP tanpa kuota. Kiu kiu. Hin, kaluar kata-kata buhaya. Hin, lalakian, Bu ai, Bu, senjata lalakian tu dua. Senjata lakian tu dua. Hati-hati pian lawan dua nih. Pian jangan sampai terpengaruh dengan dua. Karena laki-laki itu gampang menaklukkan wanita dengan dua ini. Satu, laki-laki bisa menggombal wanita. Hati-hati dengan gombalan laki-laki. Di balik gombalan ada sesuatu yang diinginkan. Hati-hati. Mau digombal banar pian yang ya Allah, gigi putih seperti mutiara, dagu bagai lebah bergantung, warna kulitmu putih bercampur kemerah-merahan. Tidak ada seseorang pun yang bisa menandingi kecantikanmu untuk saat ini. Kena bahasa pulang. Itu tuh bila mau nah binian tuh masuk, tuk, masuk. Iya dah tak. Nah, pina hanyunyong-hanyunyong aja tak. Nah, hanyut barang dah. Nah, lalu handak mengatakan CINTA jar. Lalu handak kayak itu ai. Gara-gara gombalan. Dua, senjata laki-laki itu perhatiannya. Sudahlah pian makan yang. Sudahlah pian anu apa ngarannya sembahyang duha, Ding? Sudahlah pian ke majelis? Hari ini rutinan pian kalo? Uma, diperhatiakan banar. Binian nih baik bila diperhatikan, gimana lah kaya itu. Nya kaya itu, ih, kada kisah tu pang. Makanya hati-hati binian lah. Jangan tertipu oleh gombalan dan perhatian laki-laki. Karena di balik itu bisa ada udang di balik papan. Tapi kada barataan lakian pang nang kaya itu. Ada ai lakian tu nang tulus, tulus ada nang kaya ulun. Ada, hai, mauk banar. Kiu kiu. Ini malam ini bila basalaman, kiu kiu. Udah kaya itu aja lagi lah. Kada lagi Allahumma shalli ala Muhammad, kada, kiu kiu. Iya saikung. Mauk banar virus kiu kiu nih. Sudah, kembali ke pembahasan. Jadi, orang nang ingin bahagia, bakti lawan kuitan. Apapun keadaan orang tersebut, kalau inya mendapatkan keberuntungan, kebahagiaan, cek, pasti di baliknya inya bakti lawan kuitannya. Silahkan pian cek. Maka dari itu, Bapak Ibu sekalian nang kuitannya masih hidup, ayo kita bakti lawan kuitan. Sampai mama abah kita tuh maucapi lawan kita, "Nak, aku himung lawan ikam. Nak, aku ridho lawan ikam." Sampai mama abah kita taucap lawan kita kaya itu, itu sudah keberuntungan yang kita kantongi. Tapi jangan dipaksa. Nih maksa, "Ma, sambat pang himung lawan ulun. Bila kada pian ulun tampar." Ai, itu ngarannya durhaka. Ni nang asli, gawian kita ni nang maulah mama abah kita supaya mengatakan himung. Kalau pian mendapatkan itu, wah, sudah, kebahagiaan tu dikantongi oleh pian. Bagaimanapun keadaan pian, paribahasa bumi lawan langit baranjah, pian tetap dalam keadaan bahagia karena pian mengantungi ridho mama abah pian. Maka dari itu, melewati momentum maulid malam hari ini, ayo kita gapai kebahagiaan. Melewati apa? Tiga cara yang ulun sebutkan dari enam kalam Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas tadi. Satu, gembira hati menyambut bulan lahirnya Nabi. Dua, banyak salawat kepada Nabi. Tiga, berbakti kepada ayah dan ibu. Amalakan itu. Jangan wani wan kuitan. Jangan wani lawan mama abah. Dangari talinga. Baik-baik tu dangari bujur-bujur. Ulun bila handak kemana-mana, mama abah tu pasti ulun pamit. Pamit, cium tangan abah bolak-balik, cium jidat mama abah. Doakan ma, doakan bah, mudahan ikam sehat, nak ai, selamat di perjalanan, beuntung tarus ikam, parajakian, lakas sugih, jar mama. Kaya itu doa mama. Mama dah handak anaknya sangsara. Didoakan sugih, kaya itu urang. Tampulu pian tu bisi piluru, timbak. Tapi timbaknya tepat sasaran. Nah, menembak tepat sasaran. Ya Allah, jadikan anak ulun sugih. Lakas am sugih. Karena kuitan itu satu orang mama abah kita menyamai 70 wali kutub seperti Habib Abu Bakar Gresik. Kaya itu. Mudahan nak ai ikam nyaman. Kaya itu mama. Bila mintuha tu rajin disalami, mudahan ikam salamat. Kaya itu. Digapai, nang kaya itu tuh digapai. Kada kawa sukses kita bakatulahan lawan kuitan. Terakhir yang ingin ulun sampaikan, survei membuktikan 80% laki-laki wani lawan mama abahnya setelah inya kawin. Lagi bujang paasian, lagi sorangan paasian, pas sudah kawin wani lawan mama abah. Gara-gara apa? Salah pilih bini. Maka dari itu, wahai para lelaki, ketika Anda ingin mencari istri, carilah istri yang solehah. Bujur-bujur solehah. Nang kawa disetir oleh pian. Kita ni lalakian ai pemimpin, jangan kita nang dipimpin oleh bibini. Kita itu memiliki integritas yang kuat dalam rumah tangga kita. Kita ni jadi pemimpin, jangan sampai kita dijajah oleh mereka. Penjajahan di muka bumi ini harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Banyak lalaki itu kana jajah oleh bibini, takut istri, sampai duit barataan bini mamingkuti. ATM di tangan bini, saurang sajempol pirut kadada baduit. Dengarkan wahai para lalaki, mulai malam hari ini berubah kita. Besok Anda cari duit, jangan barataan diunjuk ka bini. Setuju? Nah, wah, aja teh. Protes saja toh, masih asih guru madahi. Kenapa maka duit jangan berataan ka bini? Karena ini kada berataan bolah. Karena ada sebagian bibinian nang pamalarnya luar biasa. Bila sudah duit masuk ke tangan inya, kiamat ari kada keluar jua. Ada sebagian, kada berataan, mun di sini kadada pang. Di sini solehah berataan. Di sini solehah. Tahu am di rumah. Rasaakan ai masing-masing. Ada pai bibinian nang pisit noh mingkuti duit. Laki handak nukar nang wajibnya haja kada kawa. Laki ini beruku. Ruku pang banyak. Muyak, ruku, ruku tarus jar. Hen, kaya itu. Padahal nang bacari siapa? Laki. Nang uyuh siapa? Nang mingkuti duitnya? Nih. Pak, ngaku ha. Mulai esok lah laki aneh, jangan lagi, jangan lagi diunjuki. Pokoknya bagi-bagi. Jadi bahari itu ada orang bisi pancarian 300 sehari. 200 diunjuk ka bini, 100 gasan sidin. Manya. Ini duit 200 simpan ini. Ulun menyimpan 100 gasan simpanan. Nggih, nggih, nggih. Pas 5 tahun itu yang bini. Ya, saking pintarnya utak bibinian tuh. Laki menyimpan 100 dihitungnya. Sadang dah yang aja kita nukar mobil Avanza. Eh, jarnya laki kenapa? Eh, pian menyimpan kalo 100 sehari. Masa 5 tahun kadada hasilnya? Oh, inggih, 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 jarnya laki. Tulaknya laki maambilakan. Nah, baya bulik betiga beranak. Sidin, binian seikung, anak halus seikung. Apa maksud? Jarnya bini, inilah umanya ai simpanan ulun selama 5 tahun. Alhamdulillah. Nah, itu to guru ai, jar bibinian. Jadi ulun to kada hakun maunjuk barataan. Karena lalaki ini bila barataan handak layau. Iyalah, Mbak? Iya, semangat bener. Tapi tidak semua laki-laki seperti itu, ibu-ibu. Lelaki yang gentleman, kalau ia ingin kawin, inya izin dengan bininya. Itu. Kayak itu orang kisahnya. Jadi lakian ai lah, mulai esok lah, duit jangan barataan ka bini, simpani sapalih. Pian mun kamirisan tangah jalan ka mana? Mau duit dada nah. Timbul, "Yang, yang, atari pang duit." "Di mana?" jarnya bini kamirisan, "Di Palangka." Bungul. Nya bini di kampung sorang, sorang ka Palangka, jauhnya pang. "Anu, tukang tambal, kawa kah transfer?" "Aku ja tukang tambal kadada bisi rekening." Basangu lalakian ai duit kaitu, jangan bini barataan. Kanapa lalakian ni wani lawan kuitannya? Bininya menyetir. Bahkan, Bu ai, ada kasus nang terjadi, lakinya handak membarii mamanya duit, nya bini manyariki. Karena duit di tangan bini. "Yang, duit pang." "Maapa?" "Maatari mama." "Dusa. Mama tu kawa aja bausaha sorang." "Ini nah mama tu garing, abah tu garing sudah, tuha. Kada kawa lagi bacari. Duit gasan bayarakan liding, listrik, wifi." Mama bawifi jua di rumah. Mbah, mama-mama tuha wahini tatap bawifi, tahu kah? Mbah, anu nang profil di HP ja bungas-bungas banar, mancarunung muha barataan. Sakali tatamu pian, heuh, heuy, manggereheng. Di HP bungas banar profil, heh. Sakali tatamu manggereheng. Tahu lah manggereheng? Nih. Pun manggereheng. Nah, pian kada tahu berarti. Manggereheng bahasa kami, hei. Manggereheng tuh kayak apa ya? Model ih. Kayak itu nah, modelnya tuh manggereheng. Galianan ada, takutan ada. Perpaduan antara takutan dan galianan itu manggereheng. Manggereheng. Hi. Hi. Manggereheng. Kiu, kiu. Saya kira kena ampeh nah, mau mana kada jadi ampeh tarus. Jadi lanjut kah? Ya dah, lanjut ke situ. Jadi si lalaki ini disarikinya bini. "Bila pian katahuan mambarii mama, jangan nyambat ulun bini lagi." "Wush," jarnya laki. Sampai wani maucapi laki kini nah. Amun pian ketahuan memberi mama abah pian, jangan lagi memakai apam ulun. Apam, tahu lo apam? Nya apam tuh ada halal, ada haram. Apam yang halal namanya apam Barabai. Bila apam nang pina asa ngalih, bila kadada melewati proses akad nikah, itu haram dipakai, itu ngarannya apam barumbai. Apam barumbai ini tugas bubuhan Kemenag, nang KUA, mahalalakan kan. Apam barumbai. Baru sampai bininya wani baucap kaya itu pian. Ini bini bujur-bujur durhaka. Sadari wahai ibu-ibu, kunci sorga pian ada di laki. Tapi kunci sorga laki pian ada di mama abahnya. Kalau pian handak masuk sorga basamaan, dukung laki pian babakti lawan kuitannya. Dengar ka talinga? Paham-paham? Ni awak jadi bini, sok mahalangi laki handak babakti. Saurang siapa? Pikirakan dulu, laki sorang datang di mana? Ada kayaknya lahir di pohon binjai. Laki pian tu bisi abah, bisi uma, ada bisi kuitan, saurang tadudi. Si laki sorang kawa lahir barakat kuitannya. Laki sorang kawa ganal, dididik, pintar, jadi orang sukses berkat kuitannya. Pian datang tadudi. Sudah inya sukses, hanyar inya ngawini pian. Handak cakah-cakah lah pada kuitan. Gaya bamamai. Han, pina cakah banar jadi bini. Jangan kaitu, bibinian ai lah. Dangari talinga. Dangar kada? Maasi kada? Siap berbakti lawan laki. Siap mendukung laki bakti lawan kuitannya. Hah, saparuannya nyahut. Siap kada babakti lawan laki? Siap kada inggih pun, inggih pun aja wan laki? Ai, kanapa? Siap kada inggih pun lawan laki? Nah, kada jar. Tahuan dah balang. Inggih pun, lawan laki tu inggih pun. Jar laki kawinlah ulun, nggih. Itu pang jar binian jadi aku kada hakun manyahut. Dintu leh. Ayo ha, Bu ai. Intinya bakti lawan kuitan. Pian bisi laki, dukung laki babakti. Lah, bujur-bujur lah. Dangar kada talinga nih? Nah, sudah. Sudah dangar tu paham, alhamdulillah. Sudah ampihan kita. Kesimpulannya, satu kunci kebahagiaan, menyambut hari lahir Rasulullah dengan penuh kegembiraan. Dua, banyak salawat. Tiga, bakti lawan kuitan. Inilah nang ulun sampaikan. Mudahan hadir barataan kabul hajat, salamat dunia sampai akhirat. Kita barataan jadi urang sugih nang pamurah, di akhirat hisabnya kadada. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afwu minkum, minta rela mun ada salah ada khilaf dan minta rela mun kapanjangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.